Kansara barikwetebekanisa kugihinguza. Draft budget estimates for 2024-2025 move along with the subsidiary documents here below. We have a revenue enhancement plan 2024-2025. We have the procurement plan for the financial, financial year 2024-2025. We have the recruitment plan 2024-2025. Ogu ayongyeire yaashoboorora bimwe aha birikuza kuteebwaho esira kandi yaayoreka ahabw'enki birikuza kuteebwaho sente nyingi okukira ebindi ebirimu nka okukora enguuto, amashomero, amarwariro hamwe n'ebindi. Erikuza kwohoreza munonga ahabw'okukora enguuto, reero enguuto tubaire turi kubi yayongyera biriyoni. Ekyakandi hati amashomero agu tubaire nitwombeka hati gavumenti etwongyeire sente tuza kwombeka amashomero ahakuba nitwenda abantu b'ensi bashome. Ekyakandi amarwariro nago agabaire upgraded from health center kuruga aha health center to health center 2 bakaza aha health center 3. Kandi we Dan Mugizi ori minisita wa Production yaahiga ba kansara kureeba ngu bajeti egi baagihikiiriza kandi baagihinguza ahabw'okuba nka disiturikiti eine bingi ebi eine kukora kureebeka ngu omuntu wa buriijo nawe yaagira oku yaaganyirwamu. Nkateeka ngu twakozesa amaani maingi twayakiivinga egyo ei twakora hati omu next financial year nikyo kihango eki twakora. Twine puroguraamu ya IRAS eine kuba neetukanyisiza local revenue. Hati ninteekateeka ngu obu tugire omu nanka omu workshops za IRAS, local revenue nituza kurundaana nyingi ku turaagiite haza kuruga omu central government tukore ebintu bingi ahabwa budget egi. Kandi priorities ezaaba nizikirayo amaani ezi twine ni education na health na works, roads. Rosemary Nyakikongoro ori omuny'eishengyero ahabwa disiturikiti ya Sheema kandi owashutama omu kanso nawe aine ebi yaahanuura aha mbaririra egi. Nomanya waaba ori omu ku budgetinga of course namunonga figures nteekateeka figures ezi barikubaheereza nizo ezi bakubajetingiramu namunonga ebintu by'enguuto byongiire Ebyo byongize budget na ebintu byo amarwariro amasya agu barimu nibaza kwombeka na n'okumaririza hariho esente ezabaire zitsigiremu ezi bakwongyezayo kandi na n'okumekinga shuwa ngu ebya production nabyo babyongyezamu amaani. Omu kugamba aha nshonga za compensation ya UNRA ezeriisize Karungu, Robert Masiko, Owaahonire hakye kukwatwa aha maraka Ssabadiikoni wa Masheruka yaakyanjurira kanso kumanya ebyarugire omu baruha ei bakuru ba disiturikiti baahandiikiire obureeberezi kandi ekintu ekyatabura mukuru w'entebe ya kataano. Issue ya compensation ati Deacon kakyakwata aha maraka ati kanakugira ngu takyenda buyambi bwa gavumenti, gavumenti ende ekore ki? Ende etware aid ye. So ahabw'akasente, mbwenu akasente kabaire kaahi? So mbwenu nitwenda ngu Madam Chair and those who wrote the letter batugambire ebi nimureeta nibiiha kandi to protect our people. We are borrowing a leaf from everywhere where the Lord has ever passed. Are we together? So that we don't even be exceptional. In Sheema district, the Lord has ever passed going to Kagamba and what not, and it passed through Kitagata and it took its own run. I went there and benchmarked. Eki kitabwire bamwe omu ba kansara. Compensation means what? Ekiwihaho katukukaite. Hati yo church neyenda percentage for what? What has what has it You see, it is not only bad manners, but it is immoral on the on the part of church to claim money that has not suffered. Amakuru aga gaashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV ag'enshonga.